Pambubudol sa sarong tindahan sa Lagunoy, Camarines Sur, nakuanan sa CCTV. Pagribay kan kwarta na pigbalik sa iya, iyo ang estratehiya kan sospek na padagos pangunya na pigahanap kan mga otoridad. Si Jessica Kalinog nakatutok. Mahapot, mapili, mabayad. Kung ay magustuhan, paparibayan o kaya dain na sa nakukuanon. Anarog ka ining senaryo. Nangyayari talaga daamis kisa inatindahan. Siring na sana kanakuanan sa CCTV na ini kan motor shop sa San Rafael, Lagunoy, Camarines Sur. Alagad an bako subuot ordinaryo. An malinaw na nahagop kan kamera na pambubudol kan customer sa tindera. An 500 pesos na ibinayad kan lalaki, ibinalik kan tindera. Alagad makalihis ining ilaog sa tuong bulsa. Sabay luwas kan 20 pesos, hali naman sa wala niyang bulsa. Sabi niya po, bako, 20 na po ang tinao ko. Tapos dumaan na po ako nagtataka. Yako 500 tong tinao ko. Pero nasa isip ko naman po na tigluloko na po ko Na ano kaya po, kontong nadara niya po ko sa hiling. Agar may pagkaano kaya po siya. Maisog talaga po. Pasado alas 2 nin hapon nangyari ang insidente. Kaibanan niya kan panahon na ito, ang sa indang chief mechanic na si Felix. Alagad magin siya, day subuot narisaan pambubudol. Hasta sa mahiling niya na sa nang dain na maginultol si Riza. Reviewon ko ya kung CCTV. Ito ma'am, review ko ang CCTV. Bilis kang kamot niya talaga ma'am. Pag tao kang inot na 500, binulsa niya ma'am sa tuong bulsa niya. Tapos nagkuha siya ng 20 pesos sa sayang walang bulsa. Yung tig% niya na, iyo dapat itong tinakan sa mga tindera. Makalihis ini, tulos na nindang inapudan an may sadiri kan tindahan. Asin iyo namang nag-report sa Lagunoy Municipal Police Station kinabanggihan. Ang sabi kang biktima, Bicol ang dialect niya. So, may posibilidad na taga Bicol. Pero kung taga-Igdi sa Lagunoy, bako siyang taga-Igdi kasi madali siyang mabibisto. May posibilidad na nag-Igdi lang siya para mambiktima. Hagad man kan kapulisan sa mga mabibiktima nin pambubudol o dawa anupang krimen, ipaaram tulos inisa sa indang hepatura, nganing makakondusir tulos nin hot pursuit operation, asin mabukod paman ang suspetsado. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia.